Siulu' ko tontong la dipasialla' rara' lan te pa'gauran, jona tonnoran pa'gauran la di belanna allo sarra' te totemo kulla' sipanga-panga. Na iatu catatan sipil, iyo denpa la naola dako', la male parokko masanda. Dadi la dialla' dolo, iamotu catatan sipil. Iyo dako' pake mangka to, tamane prosesi. Daya mai tu la kendek na langngan pelaminan. Iyo dadi lako pegawai catatan sipil atau di sorongan. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih kepada pemandu acara yang memberikan kesempatan kepada saya pada saat ini untuk mencatatkan perkawinan kedua anak kita. Salam sejahtera dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, patutlah kita memanjatkan puji syukur ke hadapan Tuhan Yang Maha Kuasa atas perkenan-Nya sehingga apa yang direncanakan oleh keluarga dapat dilaksanakan pada hari ini. Pada hari ini, Sabtu tanggal 27 April tahun 2024, pencatatan perkawinan saudara Sony Suharsono dengan saudari Dewi Andriani akan dilaksanakan. Sebelum mencatatkan perkawinan saudara, saya akan menyampaikan arti dan hakikat perkawinan berdasarkan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974 yang telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2019 tentang Perkawinan, yang merupakan amanah perkawinan dan akan menjadi dasar bagi saudara dalam mendayung bahtera rumah tangga yang mana berbunyi, Pasal 1, perkawinan adalah ikatan lahir batin antara seorang pria dengan seorang wanita sebagai suami istri dengan tujuan membentuk keluarga atau rumah tangga yang bahagia dan kekal berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa. Pasal 2 ayat 1, perkawinan adalah sah apabila dilakukan menurut masing-masing agama dan kepercayaannya itu. Ayat 2, tiap-tiap perkawinan dicatat menurut perundang-undangan yang berlaku. Sekarang kita tiba pada penandatanganan akta perkawinan. Sebelum itu, saya akan membacakan biodata kedua saudara, orang tua, dan saksi. Mohon dikoreksi bila masih ada perubahan. Pengantin laki-laki, nama Sony Suharsono, tempat tanggal lahir Makale, 20 April 1996, alamat Jalan Merdeka nomor 69 Makale, Kelurahan Tondon Mamullu, Kecamatan Makale, Kabupaten Tana Toraja, Provinsi Sulawesi Selatan. Agama Katolik, anak kesatu. Status perkawinan sebelum nikah, belum kawin, kewarganegaraan Indonesia. Anak laki-laki dari pasangan suami istri, nama ayah Edward Sattu, nama ibu Yuliana Manggau. Pengantin perempuan, nama Dewi Andriani, tempat tanggal lahir Kota Baru, 29 Desember 1997, alamat Kariango, Kelurahan Kariango, Kecamatan Tawalian, Kabupaten Mamasa, Provinsi Sulawesi Barat. Agama Katolik, anak ketiga, status perkawinan sebelum nikah, belum kawin, kewarganegaraan Indonesia. Anak perempuan dari pasangan suami istri, nama ayah Ruru Mangera, nama ibu Anace. Saksi pertama nama Marcelinus Mangera, saksi kedua nama Dr. Wihalminus Sombolayuk, S.Si., M.Si. Ya, data-data yang saya telah bacakan ini, masih adakah yang mau dirubah atau sudah cocok? Cocok. Oke, terima kasih. Sekarang kita tiba pada penandatanganan akta perkawinan. Dipersilakan pengantin. Pengantin perempuan. Terima kasih. Dengan selesainya penandatanganan akta perkawinan ini, maka perkawinan saudara telah sah dicatatkan, dan kepada saudara diwajibkan untuk menciptakan rumah tangga yang damai, tentram, dan bahagia. Segala sesuatu dalam keluarga harus dirundingkan, dimusyawarahkan, dan diputuskan secara bersama-sama agar rumah tangga senantiasa tetap damai, sejahtera, dan bahagia. Pada kesempatan ini kami menyampaikan kepada saudara bahwa mulai hari ini nama dan tanda tangan dari kedua saudara tidak dapat dirubah tanpa seizin dengan pengadilan negeri. Kemudian, jika dari perkawinan ini dikaruniai anak, maka saudara diwajibkan dalam tempo 60 hari atau 2 bulan melaporkan kelahiran tersebut ke kantor pencatatan sipil di mana saudara berdomisili atau yang terdekat. Dengan selesainya pencatatan perkawinan saudara berdasarkan undang-undang, maka melalui kesempatan ini saya menyampaikan selamat berbahagia. Demikianlah pencatatan perkawinan kedua anak kita. Sekali lagi saya menyampaikan terima kasih kepada pemandu acara yang telah memberikan kesempatan kepada saya pada saat ini untuk mencatatkan perkawinan kedua anak kita. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Acara kami kembalikan kepada pemandu acara. Iyo, kurre sumanga' lako. Satu, dua, tiga, tahan. Satu, dua, tahan. Iyo, dadi diparampo duka lako kita keluarga. Iyo, bai ta mangala inan pa dolo, ta ma'dokko pa. Te mai. Tang tarampo tang titodo lentek diong te pangrantean manikna inde ada'na rampanan kapa'. Tutun tang tiesso kambutu diong te pangrampasan bulaanna inde sangka'na pa'sullean allo. La bendanna dao te tongkonan kada, la tunannangna dao te panitona pa'ulelean. Langngan la sumambo kada nene', la endek la umpasumussang bisara to dipotau bunga'. Langngan la ussumbungan randan di pudukna torroan pa'paelean lan te tangngana tondok to sitarana bongga lelena esunganna to dolo dipotodolo. Sumbu pudukna sulle to gandang lan te tangngana tondok, la endek la unnumpu'i pokallengko dinilana tandilona. Inde padang tuo balo' kalebu batu lapparan lili'na padang ri Bebo. To dipotaling rara'na padang di Sangalla', sulengi bulaanna to ma'duang salu, to ma'kalo' simisanan padang mangka. Nalepongo pindana Puang pagunturan to allo angina, natarik karunia samarabiang to kulla' mangka dipele. Dipanganna nene'. Kada ten ia mani pa'palumpun to dolo dipotau bunga'. Belanna tang kulambi' pa kutempon dio tona inde ada'na rampanan kapa'. Inde tianding nenne' kupelale kumarente. Mena umpamarru tama talinga duangku kumaalu kumasero pindana sangka'. La mekatabe'na langngan tangngana langi', la mesimanna rekke lisunna batara. Dao to dipoaluk-alukna, to diposangka'-sangka'. O la mesimanna rokko maririnna litak te dio mangapi'na tana. Angku mengkalapa tama te tangngana tondok bel, siman tama lisunna inde pangleon. Angga te mai aruk bulaanna, nalollongan ratu langi' passilo-silo. Anna padang di Sangalla' te lili' basse tangngana. La tiumbana dio mai lili' basse kakanna padang di Makale. Pakaraengna angga pantaranakna ma'dika matasaka. Palolloanna ampu lembang makaraeng. Ia tumpul soni kandaurena Karaeng Kalambunan. Kalimana lako angganna pantaranakna ulunna salu kalua'. Palolloanna ondong karokokna minanga lambe' tondok naolai salu. Natariki minanga lambe' pantaranakna balimbing kalua'. Anglollo-alloko tangkaurana. Tau mamma'i kadanna nene' tau umpetindoi bisara to dipotau bunga'. Digente' to dipobukunna buangin dipotarongkona kayu asi dipolollo'na sendana lalong. Tu marassan unnoko siarrang unnisung sisuluan. Dao te bani to disembang dao te landa' siayoka. Te daya alang ma'dandan bani to ma'paran-paran kamammaranna pare tallu bulinna katindoanna banne malapu. Sa'burang to parengnge'. Ria kada rapa'na tau kammana buda. Sisareanna kita tau buda, pencongananna kita tau kamban. Lima'na jomai to ma'parenta randuk do madona setama te tangngana tondok tang lagu upu la unta'jaranni. Passana. Makaraengna. Apa senggallo sondi Batara. Tang naissan mekata'ka, tang natandai mekabo'yo. Lu rekke lu sau' umpatale ambono sukaran alukna datunna suruga dao te. Hoe, dao allo, da mumallu. Kulla' barrangko mai, da mukatimpora-pora. Koe kurre. Kurre sumanga'na langngan Puang Matua dao tangngana langi'. Saba' parayanna rekke to dipapalidanni dao bubung bulaanna Batara Tua. Kurre sumanga'na. saba' parayanna inde kulla' ditodingi rongko'. Allo mangka ditanda balo' dio ballaran ampa', allo angina ditodingi rongko', dio rantean tuyu kulla' mangka dipelendu' tonna dipopaindo', parando dikapu' tonna dipopaambe', ditoko dianggilo kumua allomo te ditanda balo' kulla'mo ditodingi rongko'. Kurre sumanga'na inde ada'na rampanan kapa'. Samba' parayanna inde sangka'na pa'sullean allo, inde basse situka' rapu. Aluk bunga mellao langi' sangka' tipamula losson di Batara. Tonna mendemme' di kaparanganna sambira langi', tonna rumampan kapa'. Kimbong pura paka-pakanna datu lauku turun di Batara. Ia tontong medisiosoi inde alukna rampanan kapa'. Ra'dan disituran-turanan inde sangka' pa'sullean allo. Napolalan inde anak massola dua. Napolambanan inde bingsu ma'din patomali. Kurre sumanga'na inde luba'bana tongkonan. Samba' parayanna inde tarampakna kaisunganna to dolo dipotodolo. Dipobusarumbu pangrantean manikna dio te ma'allo totemo. Dipopa'bau pangden pangrampasan bulaanna dio te kulla' to marassa. Kurre sumanga'na inde simbolong manik, samba' parayanna lokkon loe rara'. Kurre sumanga'na inde gayang diarru', samba' parayanna inde bati' dipatondon londo. La tumengkatedongi randan dipudukku, la kukumbaya karambau inde bua kallengko nalilaku, la kulambi' banua nene' naponene' inde anak massola dua. La kudete' tongkonanna to dolo napotodolo inde bati' ma'din patomali. Siayo kalamba' dao te tando bulaanna rampanan kapa'. Silo'le barana'mo dao te poe-poe rara'na pa'sullean allo. Inde inan didodoi kandaure maulin. Dimatai lola', disala'bi gayang dilindo tau. Inde simbolong manik, inde lokkon loe rara', baine melo garaganna, baine rita pantarisanna, ma'bayu seleng sirenden, ma'kundai doti langi'. Dewi tungka sanganna. Iamo pantararangna ana' dimamasa. To dio padang pitu ulunna salu. Karua ba'bana minanga, lili'na kondo sapata, wai sapalelean, turiangna bobong langi', mana' sarianna pungka padang. Tongnu isungi tarompa bulaanna Puang ri Gasing. Digente' pusa sangramean, rame sangsapa. Maka ia pantararangna to dio padang di Makale, to dio basse kakanna tallu lembangna. Iamo padang mangka nalepong pindana Puang Bullu Matua to lallo angina, kana takia' bassi, amba bunga tungka sanganna. Ia pantararangna tongkonan buntu to bara' lan padang di Pororean. Turiana tongkonan Sassa. Paka palolloanna nene' diponene' do mai tongkonan to Kaluku. Ditaranaga do mai tongkonan to Sendana lan padang di Makale. Tongkonan to Barana. Paka pantaranagana padang di Sillanan. Ma'lan ulunna salu, to dipomatindo lan tondon napalempanga, to sitaranaga kandian rara, to siingko palungan bulan. Paka turiangna tongkonan to Barana Sillanan. Paka ditaranaga do mai tongkonan to mentaun lan padang di Sillanan. Soni Suharsono tungka sanganna. Ditaranaga do mai tongkonan Marabiang. Ia taruk turiangna Puang Pagunturan. Tau lepong pindanni inde padang tuo balo' to allo angina. Tong taruk karungian inde lili'na padang ri Bebo to kulla' mangka dipelendu'. Paka ia taruk turiangna Sane Palisu. Paka ia taruk bulaanna to mangka tumannun bua, sundun urranduku pa'maruasan, turi suriangna tongkonan Buntu To Pasa'. Nanai balo' siosso', buda manarang nakombong. Pakapantaranakna tongkonan Buntu Tondok Bangla', digente' Pangalaya Padang. Paka ia tarbu turiangna Puang Kalimana sariwanna bubun la'bi do mai tongkonan banua Sura' Kalolu, lan lili'na padang ri Tumbang Adat, lan padang di Lampio. Paka turiangna Tumbang Datu, ia to ma'bulo lollong lako ba'bana lembang to allo angina, to mao tangkelesoan lako pentutuan lipu to kulla' mangka dipelendu', tonna ditulak doke buntunna Bone, tonna dilangda' mane tena to sendana bonga, tonna digaraga kada misa' lan padang di Sarira, kumua misa' kada dipotuo pantan kada dipomate. Sisola mintu' banua nene' naponene' tongkonan todolo napotodolo. Inde gayang diarru' inde sarapang di mata pindan. Den pia mani tongkonanna nene' muponene' tana dete'na buakan lengko nalilaku ta' malai pasalanna rindingi. Lai paleko'na mananga banua. La kurande sampa'na rampanan kapa'. La kurande situru' mintu' pangandona to ma'rapu tallang. Langngan Puang Matua dao tangngana langi', te dao to kumombong mala'bi'ta, dao lisunna Batara Tua, kumua. Hei! Denna upa' mipoupa' paraya, mipoparaya, kamu to ma'rampanan kapa'. La tibukka ba'bana langi', la tikillang mora pentiroanna Batara. La napopa'bumbu sidoloan passakkena Puang Matua lako batang ri kalemi. La napopa'urang sumussang ra'pang-ra'pang to kaubanan lako kamu ma'den patomali. Ammi langngan ma'sompo ma'kepak ma'takia' patomali. Ke bati' lako-lakoan ke ampo salang-alanganna, la lento-lentoi simmi, massaludung bura-bura, ke sonda tekken bassi, la malambe' sunga' tungkasangan. Denna saupa' mipoupa' paraya mipoparaya. Puang Matua la urrenden komi arekke tampona limbong. La umbalayan komi rekke tondona sapanna minanga. La napamamma' komi diong kalimbuang boba. La napamatindo komi diong mata wai tang sore-sore. Na langngan allo langngan tua'mi. Kendek bulan kendek parayammi. Langngan laung kallo tangngana langi' la ussepa' lindona bulan. Langngan noi sangbara'mi. Mimbulian poliokomi. Unnala tonglona sugi'. Malolo sunnaeanan. Misusi tonna nene'mi. Tinto turang todolomi, unnosok dua ongan dao malangka'na buntu, urranduk tallu pellalundunan dao layukna tanete, pentonganan tau buda, pellalundunan bulo mababa. Denna saupa' mipoupa' paraya mipoparaya, la manda' ia tallu lolona dio batang dikalemi, la bintinna a'pa' taunina dio tondon to batangmi. Lolo tau, lolo tananan, lolo batuang, tauninna bangunan banua. Denna saupa' mipoupa' paraya mipoparaya. Apa tu mangka napamisa' kadanna Puang. Naporimanda alukna Puang. Napamaki bintin sangka'na to kaubanan. Tae' nama'din torro tolino la ma'pasisarak. Tallang mamatapi ma'pasisarak. E anak massola dua, sulu'ku ma'ten patomali. Inde kada nene' la manda'mi tu e lima massola dua. Inde passalosso' to dolo la bintin mideko lengo-lengo ma'ten patomali belanna makamban banua nene' misiulangi, manimpa tongkonan to dolo misikadende' bulaanni. Tala torro to malikkomi lako banua nene'mi. Tala unnisung to kalilikomi lako tongkonan to dolomi. Tala torro to malingkomi lako rapu tallangami. Tala unnisung to kalilikomi lako tongkonan to dolomi. Tala torro to malingkomi lako indo' ambe' to padadiammi. Belanna nakua kada nene', indo' ambe' to padadianta, iamo Puang Matua mentolinota, kita Toraya. Ma'ondongannapi, tala torro to malingkomi langnganna Puang Matua dao una'na Batara Tua, belanna ia untegontingna lino, salliranna te daenan. Denna upa' mipoupa' paraya mipoparaya. Ke malekomi ma'lemba malayu kututuan ma'karandang kalua'. Undaka' tuntunan tuo, ullembangan tobangan kollongmi, umpobingkung tarunomi, umpopendemme' rakka' sangpulomi. Mitontong tammu-tammuan, nenne' rompa-rompasan. Mitontong mora ullambi' padang tuo balo' kalebu batu lapparan. Te mai padang malompo masapi ma'kampipi bai tora. Nanai sombo passakena Puang Matua, mitim mitimba tontong ponno, misigo nenne' lempan, mitimba bura. Ini adalah putra pertama dari Bapak Edward Satu dan Ibu Yuliana Manggau. Dan Dewi adalah putri terakhir dari Bapak Ruru Mangera dan Ibu Anace. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, ketika mereka menjalin hubungan cinta kasih, waktu demi waktu mereka lalui, sehingga mereka memutuskan untuk menyatukan dua hati dan dua watak yang berbeda dalam satu bahtera, agar segala impian mereka terwujud. Itulah yang terindah. Sesuatu indah pada waktunya. Indah saat ia mempertemukan, serta indah saat ia menyatukan mereka dalam pernikahan kudus yang telah diselenggarakan pada tanggal 20 April 2024 di Kecamatan Mamasa, Sulawesi Barat. Tiba di lembaran hidup yang baru, membangun masa depan bersama dalam ikatan kasih. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, adapun rangkaian acara yang akan kita, yang ketiga, ucapan terima kasih dari keluarga, yang keempat, tari-tarian dari keluarga, yang kelima, istirahat, yang keenam, pemberian salam. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kita melangkah ke acara yang kedua, yaitu ibadah syukur. Kepada yang bertugas, kami silakan. Mari kita sama-sama memuji Tuhan dari Mada Bakti 170 atau stensilan nomor 1. Mada Bakti 170. Mari kita bergembira ria, madakanlah lagu syukur bagi Tuhan, haleluya. Pujilah Tuhan sebab baiklah Dia, sebab kerelaan-Nya kekal selama-lamanya. Mari kita bergembira ria, madakanlah lagu syukur bagi Tuhan, haleluya. Dan yang dihimpunkan dari segala daerah, dari timur serta barat, dari utara dan selatan. Mari kita bergembira ria, madakanlah lagu syukur bagi Tuhan, haleluya, lamanya. Amin. Lagu syukur bagi Tuhan, haleluya. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Rahmat Tuhan kita Yesus Kristus, cinta kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus bersamamu. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, yang berbahagia Sony Suharsono dan Dewi Andriani. Kita patut bersyukur kepada Allah atas kasih-Nya yang senantiasa tercurah atas hidup kita semua. Ia lebih berharga daripada permata. Hati suaminya percaya kepadanya. Suaminya tidak akan kekurangan keuntungan. Ia berbuat baik kepada suaminya dan tidak berbuat jahat sepanjang umurnya. Ia mencari bulu domba dan rami dan senang bekerja dengan tangannya. Ia serupa kapal-kapal saudagar, dari jauh ia mendatangkan makanannya. Ia bangun kalau masih malam, lalu menyediakan makanan untuk seisi rumahnya dan membagi-bagikan tugas kepada pelayan-pelayannya perempuan. Ia membeli sebuah ladang yang diinginkannya, dan dari hasil tangannya kebun anggur ditanaminya. Ia mengikat pinggangnya dengan kekuatan, ia menguatkan lengannya. Ia tahu bahwa pendapatnya menguntungkan. Pada malam hari pelitanya tidak padam. Tangannya ditaruhnya pada jentera, jari-jarinya memegang pemintal. Ia memberikan tangannya kepada yang tertindas, mengulurkan tangannya kepada yang miskin. Ia tidak takut kepada salju untuk seisi rumahnya, karena seluruh isi rumahnya berpakaian rangkap. Ia membuat bagi dirinya permadani lenan halus dan kain ungu pakaiannya. Suaminya dikenal di pintu gerbang kalau ia duduk bersama-sama para tua-tua negeri. Ia membuat pakaian dari lenan dan menjualnya. Ia menyerahkan ikat pinggang kepada pedagang. Pakaiannya adalah kekuatan dan kemuliaan. Orang yang takwa pada Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya. Berbahagialah orang yang takwa pada Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya. Berbahagialah orang yang takwa pada Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya. Apabila engkau menikmati hasil jerih payahmu, berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. Berbahagialah orang yang takwa pada Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya. Tuhan bersamamu. Inilah Injil suci menurut Yohanes. Dimuliakanlah Tuhan. Pada malam perjamuan terakhir, Yesus bersabda, "Seperti Bapa telah mengasihi Aku, demikianlah juga Aku telah mengasihi kamu. Tinggallah di dalam kasih-Ku itu. Jikalau kamu menuruti perintah-Ku, kamu akan tinggal di dalam kasih-Ku, seperti Aku menuruti perintah Bapa-Ku dan tinggal di dalam kasih-Nya. Semuanya itu Kukatakan kepadamu, supaya sukacita-Ku ada di dalam kamu, dan sukacitamu menjadi penuh. Inilah perintah-Ku, yaitu supaya kamu saling mengasihi, seperti Aku telah mengasihi kamu." Demikianlah Injil Tuhan. Terpujilah Kristus. Sony dan Dewi, ibu bapa, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan. Hari ini kita bersukacita. Tetapi sebagaimana yang dikatakan oleh Yesus, teristimewa kepada orang yang beriman, bahwa sukacita kita akan menjadi penuh kalau kita tinggal di dalam kasih Tuhan. Kita percaya Tuhan telah dan selalu mengasihi kita. Dan perintah-Nya supaya kita saling mengasihi. Inilah inti ajaran sebagai orang-orang yang beriman. Matumbari namuncul kasisala-salan lan keluarga? Yang sekarang banyak kasus adalah ketika bukan lagi yang istimewa adalah yang bahasa sehari-harinya kita sebut selingkuh. Ini pertama-tama. Perempuan cari laki-laki lain, dan laki-laki cari perempuan lain. Dan yang kedua adalah masalah ekonomi. Ini dua sumber masalah yang paling besar dewasa ini. Dan ini pada dasarnya kenapa? Karena orang tidak puas dengan keadaannya. Hari ini merasa senang, puas, esok lusa belum tentu. Seolah-olah kepuasan itu muncul dari luar, padahal sebetulnya permasalahan dalam diri sendiri. Setia harus masing-masing memeriksa diri. Tadi banyak nasihat bagi istri yang cakap. Kalau ada yang bertanya, "Pastor, kenapa di dalam kitab suci Jarang sekali dibahas suami yang cakap. Jarang sekali nasihat kepada suami tentang suami istri. Yang banyak dinasehati hanya istri. Istri yang cakap, istri yang cantik. Hiduplah bijaksana dengan istrimu sebagai kaum yang lebih lemah. Hormati mereka sebagai teman pewaris dari kasih karunia, bahwa suami sudah terus-menerus berdoa. Sehingga nasihatnya adalah supaya doamu ini dikabulkan, maka kasihilah istrimu. Tapi apa yang terjadi sekarang? Sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat, dan dimakamkan. Yang turun ke tempat penantian pada hari ketiga, bangkit dari antara orang mati, yang naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ Ia akan datang mengadili orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, kehidupan kekal. Sebagai suami dan istri. Semoga Allah Bapa yang telah mengikat pasangan ini sehingga kasih mereka terus bertumbuh, senantiasa hadir dan menyertai kehidupan keluarga mereka, serta melimpahkan kesehatan, kekuatan, penghiburan, dan damai sejahtera. Semoga mereka pun senantiasa saling mengasihi. Marilah kita mohon. Bagi pasangan Yuliana Manggau Edward Sattu yang hari ini merayakan ulang tahun perkawinan mereka yang ke-29. Ya Bapa yang Maha Kasih, semoga suami istri ini, Yuliana Manggau dan Edward Sattu, selalu giat membina kehangatan cinta dan saling menghormati dan saling mau menerima segala kekurangan dan kelemahan pasangan, sehingga mereka tetap setia membangun kehidupan keluarga yang bahagia. Marilah kita mohon. Bagi Edward Sattu yang berulang tahun pada hari ini, Sony pada tanggal 20 April, Yudi pada tanggal 13 April. Tuhan yang Maha Kasih, Engkau memberikan kami kesempatan untuk hidup bahagia di dunia ini. Kami bersyukur atas kasih-Mu kepada saudara-saudara kami ini yang bergembira di hari ulang tahunnya. Semoga Engkau menyertai, memberkati dia di dalam perjalanan kehidupan selanjutnya. Engkau memberikan umur yang panjang dan kesejahteraan hidup lahir dan batin. Engkau menyertai mereka di dalam karya-karya dan pekerjaan yang mereka jalani. Marilah kita mohon. Bagi pasangan suami istri dalam keluarga kita masing-masing, semoga janji perkawinan yang mereka ucapkan tetap mengobarkan hati mereka dan setia sebagai suami istri tetap terjaga dalam rumah tangga. Semoga Bapa menolong mereka agar senantiasa mengusahakan kesejahteraan dan kebahagiaan pasangan masing-masing dan anak-anak yang dipercayakan Allah kepada mereka. Marilah kita mohon. Bagi keluarga-keluarga yang sedang mengalami guncangan, semoga Allah Bapa mendampingi keluarga-keluarga yang sedang mengalami kesulitan dan guncangan dalam hidup rumah tangga mereka. Semoga Bapa menguatkan hati mereka dan menyalakan senantiasa harapan agar mereka dengan tekun dan tabah menghadapi setiap kesulitan hidupnya. Semoga cinta mereka semakin tahan uji dalam aneka kesulitan yang sedang mereka hadapi. Marilah kita mohon. Bagi para lanjut usia dan mereka yang sakit, semoga Bapa melimpahi kasih-Nya kepada mereka, sehingga mereka mendapatkan penghiburan. Semoga kita pun peduli untuk memperhatikan, merawat, dan mendampingi mereka, serta semakin sabar untuk mengasihi mereka yang sungguh mengharapkan bantuan dari orang lain. Marilah kita mohon. Bagi kita semua yang hadir di sini, semoga Bapa yang mengenal kerinduan dan harapan kita mencurahkan berkat-Nya agar kita semakin mengimani bahwa Allah sungguh mengasihi kita. Semoga Bapa menguatkan kita pula untuk senantiasa mengusahakan apa yang terbaik dalam kehidupan ini. Marilah kita mohon. Kita sampaikan doa pribadi dan permohonan kita masing-masing. Ya Allah, berkatilah kami dalam suasana kebahagiaan, agar kami mampu untuk saling mengasihi satu sama lain, teristimewa dalam ikatan perkawinan, sehingga lahirlah kebahagiaan dan kesejahteraan dalam keluarga kami, dalam masyarakat kami, dalam gereja umat kudus-Mu. Dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Kita lanjutkan dalam liturgi Ekaristi. Manna Bakti 477 atau stensilan nomor 2. Manna Bakti 477. Semua bunga ikut bernyanyi. Jalan di dunia menuntunmu ke surga. Desiran angin nan mesra mengayunmu ke surga. Semua bunga ikut bernyanyi, gembira hati. Semua bunga ikut bernyanyi, riang-riang. Ya Bapa, bersama roti dan anggur ini kami mempersembahkan kepada-Mu keluarga kami masing-masing, teristimewa keluarga Sony dan Dewi yang baru saja dibangun ini. Sudilah Engkau merahmatinya, supaya menjadi sel yang baik bagi masyarakat kami. Sebab demi keselamatan masyarakat kami juga, Putra-Mu mengorbankan hidupnya. Dialah Tuhan dan pengantara kami kini dan sepanjang masa. Tuhan bersamamu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sungguh layak dan sepantasnya kami menyampaikan hormat, syukur, dan pujian, ya Allah yang agung dan mulia, Bapa yang baik dan Maha Kuasa. Sebab Engkau menciptakan manusia, pria dan wanita, supaya mereka bersama-sama mengusahakan kebahagiaan. Patutlah kami meluhurkan di Kau, sebab kepada pria dan wanita Kau karuniakan daya cinta dan kuasa untuk mengembangkan umat manusia. Engkau mencerminkan kasih dan kuasa-Mu dalam ikatan cinta antara suami dan istri, sumber kehidupan dan sumber kebahagiaan. Maka dengan suka hati kami meluhurkan di Kau, Allah dan Bapa surgawi, bersama para malaikat dan para kudus, sambil bernyanyi. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah segala kuasa. Surga dan bumi penuh kemuliaan-Mu. Terpujilah Engkau di surga. Terberkatilah yang datang dalam nama Tuhan. Terpujilah Engkau di surga. Sungguh kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan. Maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan, lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua, inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Dia mengambil piala, sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua, inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Aku." Marilah mewartakan misteri iman kita. Setiap kali kami makan roti ini dan minum dari piala ini, wafat-Mu, Tuhan, kami wartakan hingga Engkau datang. Sambil mengenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepada-Mu, Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Dan kami mohon semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Ingatlah, Tuhan, akan gereja-Mu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Paus kami Fransiskus, Uskup Agung kami Yohanes Likuada, dan Uskup Agung Koadjutor Fransiskus Nipa, serta semua rohaniwan. Ingatlah pula saudara-saudari kami, Soni Suwarsono dan Dewi Andriani, yang telah Engkau ikat dalam perkawinan suci. Kuatkanlah hamba-hamba-Mu ini dalam cinta kasih setia yang sudah mereka janjikan. Semoga keluarga mereka menampakkan cinta kasih dan kesetiaan yang Kau tunjukkan kepada kami dalam Kristus Putra-Mu yang tercinta. Dengarkanlah doa keluarga yang berhimpun di sini. Dan kasihanilah, ya Bapa yang baik, dan persatukanlah semua putra-Mu yang tersebar di mana-mana. Ingatlah juga akan saudara-saudari kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu, dan terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi bersama Santa Perawan Maria, Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul, dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan pada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaraan Yesus Kristus, Putra-Mu.